Kuiv silm on probleem, millega puutuvad kokku inimesed praktiliselt igas vanuses. Kuidas seda probleemi lahendada ja kuiva silma ravida? Pereoptika on hoolitsenud nii suvel kui talvel inimeste nägemise eest ja prillide eest, aga siin praegu jõulude ajal on eriti hea anda soovitusi uute prillide muretsemiseks, sellepärast, et kaks prilli ühe hinnaga annab ju võimaluse teha oma kaaslasele, oma lähetasele kingitus ja lisaks oma silmadele. See kaks prilli ühe hinnaga tähendab seda, et ostate ühe prilli ja teine prill on täiesti tasuta. Aga Pereoptikal on hästi palju muid uudiseid veel. Me oleme siin Tartu maante 18 esinduskaupluses, kus me töötame siin Continental Moodaga koos, teeme naisi ilusaks, aga suur uudis on see, et siin on ka kuiva silma keskus. No tegemist on siis Pereoptika, Jaapani firma Topcon ja Tampere kuiva silma keskuse projektiga, mis on nüüd siis meil juba käivitunud. Et Jaapani firma Topcon on siis toonud Eestis seadmed, millega on võimalik siis diagnoosida kuiva silma probleeme. Kuidas seda kuiva silma siis testitakse? Mida siis tehakse, et seda kuiva silma enam ei oleks? No seda, et seda kuiva silma enam ei oleks, eks me kõik igatseme seda, aga sinna poole ollakse teel. Ja eelkõige sellega, et esmased testid, mis tehakse, tehakse silmasarvkesta mõõtmisel ja mõõdetakse samamoodi siis pisarkile paksust ja pisarkile kvaliteeti. Et näha siis, kui kaua see pisarkile seal silma peal püsib ja kas ei teki ennem selle katkemist, mille tulemuseks ongi siis ebamugavus silmas ja nimetatakse siis ka juba kuivaks silmaks. Teine seade, millega me toimetame, on siis fotobiomodulatsiooni seade. Seade mõjutab meibumi närmeid nii, et nendest taastub uus elujõud ja taastub ka võime toota siis ülijad kihti, mis on häda vajalik selle jaoks, et silmade pealt pisar ära ei voolaks. Meie koduleheküljel on siis kuiva silma lehekülg, sealt saab informatsiooni ja loomulikult on võimalik sealt saada kontaktnumbrid ja registreeruda siis siin meie esinduskaupluses Tartu maante 18 vastuvõtule, kus kohas juba anname konkreetseid nõuandeid. Nii et kui ka teile jooksevad silmad vett või silmades on ebamugavustunne, siis on ehk kõige aeg pöörduda kuiva silmakeskusesse.